Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no kuv yuav los review kuv cov khoom uas tshiab tshiab kuv nyuam qhuav yuav tau no na. Kuv yuav los review uas dhau dhau rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Kuv yuav yuav cov khoom no los ua hauj lwm li yog thaij duab thiab thaij video na. Yog nej xav thaij video xav thaij duab ib puas tsav yam dab tsi ces hu rau kuv na. Kuv tus xov tooj nyob saum no ces kuv yuav tso rau saum no ces nej sawv daws yuav tau pom na. Ces tsis hais ntau lawm, tam sim no kuv yuav los qhib kuv cov khoom no na. Thib ib yog lub koob thaj 6400 na. Lub no thaij tau 4K na. Lub lens yog lub lens 18 1.5 na. Thiab yog ntxiv, kuv yuav ntxiv lub lens thiab, yuav ib lub lens Sigma 56 mm na. Lub no lens Sigma, tag nrho ob qhov no xwb ces kuj raug li yog twb yuav txog 2000 dollar na. Ok, qhov no xwb, lub koob thaj thiab ob lub lens no xwb. Cov no kuj kim kawg nkaus na. Thiab txog lub no, txog lub no ces lub flash. Ces lub no yog thaum twg yog koj xav thaij siab siab saum ntuj los saib los yog thaij kom siab tshaj taub hau yus taub hau ces thaij zoo nkauj kawg na. Lub no muaj nqi li yog 400 dollar ua tej, twb yuav txog 400. Kuv muab tso tom no na. Thiab qhov no, qhov no ces sam roj na, kuv yuav qhib rau peb sawv daws saib, nej thiaj paub tias yog dab tsi na. Ces lub no lub sam roj rau koob thaij, kuv lub koob thaij 6400 na. Lub no sam tau ob yav roj. Lub no muaj nqi li yog 800 000 nyiaj Nyab Laj na. Ok, muab tso tom no thiab. Lub no nej puas paub? Lub no yog gimbal na, gimbal DJI Ronin SC na. Ok, tus no ces tus yus mus thaij video ib puas tsav yam na, ces siv tus no ces ib yam yus cov video thiaj tsis tshee tshee nws thiab mus tau zoo nkauj na. Kuv yuav qhib rau peb sawv daws saib tias nws zoo li cas. Ok. Ces yog tus no, tus no, thiab muaj tus no. Ok, ces tus no peb yuav dhos li no. Ok, dhos li no. No tas peb muab qhov no ua rau no, ua rau sab tom no kom nws ruaj tso. Ok, ces peb muab tus tes tuav thib ob, peb mam li muab ntswj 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 li no. Ok, ces ua no, ua no, ua no, ok. Ces thaij ces ua no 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 mus xwb ces lub koob thaij yog lub tso rau ntawm no na. Tus no muaj nqi li yog 300 dollar na. Ho txog lub no, lub nab no yog lub nab tso koob thaij thiab tso kuv cov lens, kuv cov lens. Ces lub nab no muaj nqi li yog 700 000 nyiaj Nyab Laj. Ok, ces hauv no tshuav thiab. Muab tso tom no tso. Ces tshuav lub no, lub no los lub GoPro 8 na, GoPro 8 Black na, lub no thaij tau 4K thiab na. Ok, thiab lub no yog thaum twg yus tsav tsheb yus tso saum lub mom, tso saum lub mom los yus ua rau ntawm yus lub hauv siab, yus tso kiag ntawm yus lub hauv siab no ces mus ces yus tsav tsheb ces nws thaij kiag thaij kiag mus xwb na. Lub no kuj thaij tau zoo kawg na. Lub no muaj nqi li yog twb yuav txog 400 dollar na. Ok. No thiab, ntawm no yog tus tes tuav, ntawm no tus tes tuav rau lub no, ces tus tes tuav no yog 800 txhiab nyiaj Nyab Laj na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces lub no, lub no thiab qhov no. Ok, ntawm no yog kuv lub PC na. Ok, kuv lub PC. Ntawm no kuv lub PC. Cov no ces cov khaub na, cov no ces kuv twb muab rho tas rho rau kuv lub PC pem no na. Ces kuv yuav tsis hais li. Ho lub no ces yog lub saum no, kuv lub PC lub màn hình saum no, saum no peb hu ua màn hình no na. Tej lus Nyab Laj hu tias màn hình máy tính na. Ces lub no yog Dell Ultrasharp, Dell Ultrasharp lub no ces zoo kawg na. Lub no yog raug li yog 1500 na. Twb yuav txog 1500 xwb kuj tsis tau txog thiab. Twb yuav txog 1500 nyiaj dollar na. Ok, tam sim no kuv twb review kuv cov khoom no rau peb sawv daws tau saib lawm. Ua tsaug nej sawv daws tseem los saib kuv zaj video no thiab. Kuv cov khoom no yog ib co khoom uas tsuas hais kuj tsis yog pheej yig tiag tiag li na. Cov khoom no zoo no tiam sis kuj tsis yog pheej yig kiag li. Kuv yuav ces kuv yuav los ua hauj lwm li yog thaij duab thiab thaij video na, thiab kho duab thiab kho video. Ces leej twg yog xav thaij duab los yog thaij video txhua tsav txhua yam ces hais kuv tau na. Nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib rau nej lwm zaj video. Nyob zoo.